Tam sim no tab tom coj nej tuaj saib ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj na. Cov maum nyuj kub ntev no na, tus tswv tab tom mus cab rau nej saib. Ua siab ntev thiaj pom na. Leej twg xav ntsib nyuj zoo nkauj thiab nyuj zoo nraug ces nkag kuv tus YouTube Nyiaj Lauj Channel na, thiaj pom na. Kod like, kod tiv tas, kod subscribe rau kuv thiab thiaj pom na, thiaj tau pom kuv cov YouTube nyuj kub zoo nkauj tas li na. Leej twg xav tau nyuj kub zoo ces nkag kuv tus YouTube na, Nyiaj Lauj Channel na. Pab kod tiv tas rau kuv thiab thiaj li pom nyuj kub zoo nkauj na. Tus tswv no ces nyiam yug nyuj coob no na. No peb nyob rau hauv nroog tab sis tseem yug nyuj kub zoo coob npaum no na. Tus tswv tseem mus cab los, cab tus me nyuam nyuj zoo nkauj los, los kiag qhov no na. Kub ntev tshaj plaws na, tus me nyuam nyuj no muaj hnub nyoog yog 1 xyoos thiab 6 hli xwb tus me nyuam nyuj na. Yog tus me nyuam nyuj zoo nkauj tshaj plaws kwv tij. Cov me nyuam nyuj no cov me nyuam nyuj xiab keeb na na. Tus tswv tseem cab los na. Zoo nkauj tshaj plaws. Twg xav tau nyuj kub zoo ces cov no xwb na. 1 xyoos thiab 6 hli xwb na tus nyuj na. 1 xyoos 6 hli tab sis mas kub ntev mus no. Kub zoo mus no tus nyuj na. Ib dos ntau kiag na, 1 xyoos 6 hli xwb, yog muaj 2 xyoos tuaj xyov ntev mus cas. Yim los zoo tas tas thiab me nyuj me, 1 xyoos ntau xwb na, 1 xyoos thiab 6 hli. Yim qhov muag los muaj tib si, yim taub zoo, yim hauv pliaj los zoo. Tus tswv no tib co nyuj kub ntev ntev xwb na. Leej twg nyiam kom tsij tuaj saib na, tsis haum siab ib tug yeej haum ib tug na. Nyuj me av naim xwb na, tab sis mas kub zoo tshaj plaws, xiab nyuj sib nraus na cov no. Kub zoo tshaj plaws, twg nyiam. Yim xwb qwb los zoo na. Xwb qwb, yim pob ntseg los zoo tas, muaj pob ntseg ob lub, plaub lub, rau lub, yim lub, yim hauv pliaj los zoo, kub los zoo. Ub, ib dos ntau kub lawm tus no. Thaj tsam 5 xyoos nyuj ces yuav luag muaj peb dos kub na tus no na. Nkauj, kub zoo kub ntseg tshaj plaws, kub tuaj ti tshaj plaws tus no na. Seej kawg nkaus na tus nyuj. Zoo nkauj na, cov xiab nyuj thiab cov nyuj kub ntev na. Tseem tshuav cov me aiv coob coob ntawm no tseem loj tuaj na. Tsis tau paub tias xyov tus twg kub ntev dua na. Nyuj kub zoo na tus no. Kub loj tiag tiag, me nyuam nyuj mos tab sis mas kub loj tiag tiag na. Cov qus qus na. Zoo nkauj kawg li na. Pom kiag tus tiag tiag mas tseem zoo nkauj tshaj nyob rau hauv xov tooj na. Cov no cov xiab nyuj kub khov khov, nti kub los ces kub liab plaim xwb cov no. Kub zoo tiag. Me nyuam nyuj 1 xyoos ntau xwb kub zoo mus no. No thiab tseem yog nyuj kub ntev tiag tiag thiab nyuj kub zoo tiag tiag tus nyuj. Leej twg nyiam ces nkag los saib na. No yog Tooj Txhim Vaj tus ib yam nkaus na. Tooj Txhim Vaj nyob rau hauv Moos Kham, kheem Xeev Khuam, nyob rau Npaj Doob Kham ib yam nkaus. Tus no Tooj Txhim cov ib yam nkaus na. Tooj Txhim Vaj cov na, kuv coj tuaj saib tus me ces tus nyuj tus 4 xyoos tus tom no. Tus no yog tus kwv. Cab tom yog tus tij laug tom. Nyuj xiab nyuj kub ntev kub ntev tiag tiag no na. Tus tij laug kub zoo mus no na. Tij laug kub zoo mus no ces kwv los kub zoo mus no thiab na. Tseem lub nyuj kub ntev tiag na, kwv tij na. Tus tij laug puas tas kuv nyuam qhuav thaij los no, tus tij laug no nyuam qhuav 4 xyoos xwb kub twb zoo npaum no na. Tus no ces 1 xyoos ntau xwb na, yog tus no, tus no mas kub tseem ntev tshaj tus tij laug nram no na, tseem ntev tshaj tus tij laug nram no ntau na tus no. Tus no mas kub tseem ntev tshaj tus tij laug. Thiaj li tib tso noog nyuj tiag tiag na, kub zoo yam nkaus. Tus no nto los tseem ntev tshaj tus tij laug, tus tij laug thaum me kub twb tsis ntev npaum no na. Nto los kub twb zoo tshaj tshaj plaws na. Tus kwv no qhuav 1 xyoos xwb, 1 xyoos ntau, 1 xyoos 6 hli tab sis mas kub zoo tiag tiag. Neeg nyiam nyuj mas khi pawg lug no na, leej twg nyiam tuaj saib na, tsis haum ib tug los haum ib tug na. Tus kwv tij Hmoob Vaj no nws kuj yug tau peb tug nyuj kuj muab hais los kuj zoo kawg nkaus na. Koj cwb nej tus npawg thau yog? Tsis cwb. Tus tswv tsis cwb npawg thau na, yog cwb npawg thau yog qhia npawg thau rau no nej thiaj li nim no nrwb ngaib na. Tus tswv tsis cwb npawg thau ces leej twg nyiam ces tiv tam hauv kuv tus Nyab Laj channel na, YouTube Nyab Laj channel ces pom xwb na. Kub zoo tshaj plaws na. Ob kwv tij na tus no. Tseem tseem noob nyuj kub zoo na, noob nyuj nrau zoo na. Cov noob nyuj no yeej tsis muaj ib zaug tias tsis tawm ib tug kub ntev na. Nej ntsia ob kwv tij nyuj puas zoo yam na. Tus loj tus tij laug, tus no tus kwv na. Cov xwb nyuj no yeej kub zoo heev, tus no mas hnub nto los mas kub tseem ti tshaj tus tod thiab kub tseem zoo tshaj tus tod na. Tus tod thaum me kub tseem tuaj nthuav zog tsam no twb ti mus no thiab na. Tus no los muab hais los kub yeej zoo tiag tiag thiab. Tus me na, tau lub na tus nyuj na. Ob kwv tij nyuj ntsia khav khav, ob kwv tij nyuj ces zoo yam nkaus na. Tig los ces tib lub ntsej muag nyuj ntag na. No thiaj yog kwv tij nyuj tiag tiag na, kwv tij na, leej twg nyiam ces nkag saib na. Nyuj kub zoo tiag tiag na. Tus tswv yog tuav rawv hlua no xwb na. Tswv nyuj tiag tiag no, tej nyiam nyuj tiag tiag. Yug maum los kub ntev, phaw los kub ntev na no na. Lawv ces tso rawv rau hauv no saib na. Kwv tij na, li ntawd na, sib ntsib dua na. Leej twg nyiam ces mam li ho sau ntawv tuaj rau hauv kuv thiab kuv mam li ho qhia na. Sau ntawv tuaj tias nyiam tus twg xav tuaj saib los qhia, sau ntawv tuaj noog kuv tau na. Kuv txaus siab qhia rau nej sawv daws na kwv tij na. Cov nyuj kub zoo no, cov neeg twg twg nyiam nyiam nyuj ces haum tshaj plaws na, cov nyuj kub zoo na, coj mus yug cov me aiv no ib yam nkaus. Nyuj nrau zoo tshaj plaws na cov nyuj na. Sib ntsib dua na kwv tij na.